Hello bayapsong, norokno lamsogo Tripuri Official 2.0 channel o. Chwng tini nailaini top 8 most subscriber Kokborok tei Kaubru channel no. Phiya aro TV channel rokno karwi si. Phaidi hwnkhe aswk kok kwbang salaiya karwi chenglai siwano. Video chengya kho swkang bayaprokni thani kaisa koimung, norok tabukbo o channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe please doti doti no subscribe khlai nadi. Number 8. Top 8 o tongo One Man BU Tiprasa. O channel ni total subscriber tongo 1.44 lakh. O channel ni bisingtwi no chwng nugwi mano superhit Kokborok song Branded Kormoti tei Nwng ba Tripuri da, Nwng ba Manipuri da, a rwchapmung akorok. Number 7. Top 7 o tongo Melody Camp. Bayapsong norok muito de tongkho, bisi tham swkango nongkhormani romantic song Puila Nono Nugwi Ani Da Manik bai, bai Bipasha ni khorang kwtwi bai rwchapjak. A rwchapmungrokno hai, a rwchapmungrokbo haino Melody Camp channel no chwng nugwi mano. O channel ni total subscriber wngkha 1.45 lakh. Number 6. Top 6 o tongo Da Borok Production. O channel o total video upload khlaijak kha tabuk swk jora twi 60 video. O channel ni top view song rok wngkha Sikla Jora, Nwng Bai Malai, O Ani Hero. Chwng O Ani Hero rwchapmungno Mwnai Changkuluni khuktwi kwbangno rwchapmani khwnao. O channel ni total subscriber wngkha 146 lakh. Number 5. 5 o tongo Tiprasa Music Official. Tabuk norokni swngmung achaiwi mano, Tiprasa Music channel ni subscriber ba 7 lakh si lai kha bwla, bai khe top 5 o wngwi man hwnwi. Aw, 7 lakh plus tongmani no a channel no, o channel no phalwi rikha. Tabuk khe o channel Kokborok channel liya. Haiphano Tiprasa Music Official mungwi o channel malikni no tei kaisa channel tongo. O channel ni total subscriber wngkha 1.5 lakh plus. Number 4. Top 4 o tongo Shine Film Production. O channel o total subscriber wngkha 169 lakh plus. O channel ni bisingtwi no chwng nugwi mano Imang Film akorok. Number 3. Hinkhe top 3 o tongo Abir Debbarma. Abir bai o channel ni twi to tei sana se nangliya hai ma tongo. Norok jotono sai mano omo swk khe speed khe o channel kuchugo kawi tongo. O channel ni total subscriber wngkha 2.35 lakh. Number 2. Top 2 wngkha KSF, Kokborok Short Film. O channel o no chwng nugwi mano comedy ni Badsa Lila, comedy ni Baba Bishal akorokno. Teibo kwbangma no tongo. O channel ni total subscriber wngkha 3.05 lakh. Number 1. Top 1 o tongo TD Dola Chongpreng. Abo wngkha Tripura ni top channel, news channel rokno karwi Kokborok tei Kaubru channel rokni bisingo. O channel ni video akorokbo top bono tongo. Romdi Kwaichayani Kaubru song 1.6 crore views phaijak. Tei Saidi Saidi Sawarma abo bo haino 1 crore views phaijak. Tei bo tongo Kulu Kulu Sa hinmani akorok abo bo haino 1 crore views phaijak. Abo hai kwbangma no tongo, chwng o channel o top top video no nugwi mano. O channel ni total subscriber wngkha 3.55 lakh. Channel rokno karwi bo chwng teibo kwbangma Tiprasa rokni top channel chwng nugwi mano. Romdi KSM. O channel ni subscriber bo chwng sai manya. Tangwi hinkhe o channel ni subscriber high khlaijak. Teibo tongo Tripuri Khorang, Borok TV, Dongor TV channel rok bo haino 1 lakh plus mangno subscriber wngjak. Hinkhe bayapsong norok o video no paithak jora naiwi tongmani bagwi belai kheno hambai, malainai bwskangni video o.